Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoralla ar uggwá insurance mutallek video loi házir óiyi, hás gorí video ibá 9 lombor. Ibár mazé añára saiyum de añí insurance yián kiyólla loiyí de, yiánor mutallek aijjar topic ibár mazé añára saiyum. Añárar bútore beci issá maincé insurance loi de nizolla, ar nizor family lla, ar nizor maa baf ókkololla. Te insurance ibáye hondilla gorí ham goríbo, ibá kiyólla loiyí de jinis yiánor mutallek saite saile, foila sátot ekkán jinisor uzu kiyal gorí, mesalot añáttun ekkán gastric óiye ziyán ekkán gura biyaram. Gastric beci óiye de tolla de asé añáttun hospital za forer. E biyaram yiánore thík goríbolla, gastric hoó de yián ekkán cóñço biyaram. Yiánor zoriya zodi ki tuáñttun hospital uçá foijjé hoilé tuáñttun bil aái zaiboi de beci. Biyaram cóñço bil aibó de beci. Kiyólla medical hossá monga, ede hospitalot táka ziín asé, iín de asé añárálla monga de tolla. Hé tunor mazé tuáñre insurance ibár torfóttun modot goríbo. Bana ede gastric endilla biyaram yián no, aró bout biyaram ókkol asé. Goto hailla zibá 8 lombor topic or mazé añí hodún biyaramor nam hoiyí de asé, ziínor mazé insurance or torfóttun cover no goríbo hoiyí. E biyaram hín baade aró bout dhoilla biyaram ókkol, dhoóñr dhoóñr doca ókkol añárar zindigir mazé óit fare. Time híbar mazé tuáñr insurance yián de asé tuáñlla ekkán safety hísafe ham goríbo. E yiánore báfiyóre de asé insurance ibá lon sá. Héndilla aró dhoilla budhoilla hálot ókkol ói fare, añárar muúmot zindigir mazé híyan ki óibo añára nize no zani, étolla insurance yián loi tákon ekkán safety hísafe añára bekkúnolla zoruri. Onorár bútore aijjó foijjonto insurance loi no fara de óile onorár dhákor community leader loi onorá zugazug gorí de asé insurance keéngorí loibo de jinis yiánor mutallek íbattún fusár gorí faribá. Ar onorár UN card or date giyé hoilé de asé onorá UN or office ottún loi faribá. Ehón ítarar torfóttun bana 100 tiañ di der. Muúntun zaiyóre onorá 100 tiañ di no faribá, mogor 100 tiañ di ehón zetará lor, muúntun zaiyóre ibá 1 bosór baade tuáñttun amottú noiya gorí renew gorá foribó. Renew goríbar somot mazé tuáñre 100 tiañ di no dibó. Ódode zibá ítarar original price asé 183 tiañ 60 foicá, híba di tuáñttun ódode renew gorá foribó. Acá gorír onorá buijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.